Byenveni pour topik konversasyon. Ozordi nou koz lo en size ki konsern ou, i konsern tou dimoun, proteksyon konsonmater, akoz nou tou nou en konsonmater, menm en marsan, dimoun ki dan biznes, i en konsonmater, e nou konsonm depi nesans ziska lanmor. Mwan mon dir menm apre lanmor nou pe konsonmen akoz sa lespas simtyer kot i al met ou laba, ou pe konsonm osi sa lespas. E zisteman, en konsonmater i konsonm swa servis oubyen sa ki nou apel goods, bann danre, bann keksoz ki ou kapab touse, bann servis i bann ki ou pa kapab touse. Sa i de kategori. E Sesel i annan en lalwa ki ti pase an 2010, se Consumer Protection Act 2010, en lalwa pour zisteman protez konsonmater, e sa lalwa ti ranplas en lalwa presedan ki ti la pour en bon pe letan, me ki ti annan bokou defayans avek. Ozordi, dan topik konversasyon, mon annan plezir pour akey Msye Francis Lebon, ki Sef Egzekitif Fair Trading Commission. Msye Lebon, bonzour e byenveni dan Bonzour Sesel. Konman sa va? Byen, mersi ou menm. Bonzour, Msye Hoareau e tou bann dimoun alekout. Msye Lebon, mon premye kestyon se sa lalwa. En lalwa ki ti vin an operasyon, ki ti ganny met an plas an 2010 e ki'n permet kreasyon FTC, zisteman. Eski ou pou admet ki sa lalwa aktyel i enn ki annan kantite gap ladan e ki, alalimit, dan serten ka, i pa pe 100% donn proteksyon konsonmater e ki annan nesesite pour annan en nouvo lalwa e pour annan plis pouvwar legal, par egzanp, pour annan en tribinal ki pou protez konsonmater anba en nouvo lalwa e annan en lalwa ki kouver sa bann gaps ki nou pe dir i egziste dan sa lalwa aktyel? Yeah. Mersi, Mr Hoareau. Mon krwar en vreman bon kestyon. Mon krwar FTC ti ganny set up li menm, an premyerman, avek lalwa Fair Trading Commission, ki parey ou konnen, nou administre lalwa konsonmater ek osi lalwa konpetisyon. Me ler lalwa i vin an plas, ou pa war serten defayans. I ler ou met li an pratik ki ou war serten defayans. So, si sa lalwa in sorti lo kote 2010, e nou'n konmans apply li since then, then definitivman i annan serten keksoz ki nou war ki i bezwen ganny improve. Akoz lanvironnman i sanze. E ou pa kapab protez konsonmater dan menm fason ki ou ti pe fer 7 an pase avek ozordi. Akoz i annan bann nouvo eleman ki vin dan zwe. En legzanp partikilye se ozordi e-commerce pe pran bokou lespas. So, i annan bann area kot ou pou bezwen capture en pe pli for dan ou lalwa. E osi bann case ki'n sorti kot ou'n war serten bann defayans. Akoz pa tou keksoz ki dan lalwa ki ou kapab aplik li 100% ler ou get en lalwa. So, i ler ou pe met li an pratik ki ou war serten defayans, me osi i en lalwa ki annan serten strong points osi ki ou kapab improve lo la. So, dan sa laliny, wi, nou'n war li neseser pour nou review sa lalwa konsonmater e osi lalwa konpetisyon e osi the Establishment Act ki Fair Trading Act, pour nou ganny en nouvo lalwa. I dan staz avanse kot bann stakeholders pe donn final comments lo sa kote. Ou nonm sa mo tribinal, wi. En kantite zirisdiksyon pe bouz ver sa, akoz ozordi nou annan en sistenm Board of Commissioners ki pe marse, me selman par lao board ou annan Appeal Tribunal e apre si ou pa satisfe ou al ankour. Me sa deza involve en kantite layers dan proteksyon konsonmater. E enn bann basic prensip dan proteksyon konsonmater se quick redress. So, en kantite bann zirisdiksyon pe bouz towards en tribinal ki prezan si ou le appeal ou al direk Supreme Court. E en tribinal son diferans se ki son desizyon pou annan plis weight lo sa kote e pou koup serten sa bann layers ki pou asire ki prezan konsonmater i kapab ganny fast redress. E deza, par lefe ki zot annan en komisyon, enn fwa ki zot in desid lo en case, sa dimoun i annan 60 zour pour li comply, e deza i annan case ki zot in desid lo la, dimoun pa ankor comply, e nou konnen kot Prokirer Zeneral, zot pa neseserman, pa ki zot pa anvi, me selman i annan en kantite lezot priyorite, e bann ka konsonmater pa neseserman pas priyorite. Wi. Letan ou anvoy laba. Wi. I annan bann ka ki nou bezwen separ sa de. Nou lo kote Commission, nou the investigative arm. So nou, nou louvraz se investigate en case, etabli ase levidans pour anmenn devan board. Board son manda se adjudicate lo sa bann case e donn en desizyon. Parler board i met, i fer, i etabli en refund ouswa en fine, i kapab 60 zour, 30 zour, swa 90 zour, dapre ki zizman i donnen pour fer sa repeyman. Ziska 90 zour zot annan, I posib, i posib, i posib. Sa i pour antyerman desizyon board pour li determinen, given the gravity of sa lofans ki'n ganny fer. Me selman, i kler ki i annan en bon pe sa bann desizyon board ki pa pe ganny comply with. Wi. E la, byensir, prosedir se ou pou bezwen anvoy ou kot Commercial Crime Unit, kot lapolis, e la i fer en case kot i al kot Attorney General. E i vre osi kot Attorney General, son priyorite, i annan bann lezot case ki pa pe donn sa lo son kote priyorite, akoz i annan sa eleman osi ki vin an zwe lo kote resours. Be, lannen pase, konbyen ka ki'n ariv ankour, dizon? Well, lannen pase, mwan sa ki mon okouran, i bann case ki kontinyen ganny travay lo la. E normalman, ler i fini, ler i ariv ankour, se ler zot zize, ouswa zot determinen, nou ganny enformen apre. So, mwan la, early this year, mon'n attend zis en case FTC konman witness, e sa dimoun, i ti'n ganny sa desizyon 5 an pase ki ti'n breach. E la, i pe, desizyon lakour se la, i pou konmans peye. It can take that long ler en dimoun pa breach the order. So, si ou annan, si sa lalwa ki nou bezwen en nouvo lalwa, e mazorite dimoun, e letan mon regard bann teks deza, mon santi ki dimoun pe demann, e definitivman par konesans dan sa size, e bann keksoz ki mon'n lir, montre ki si ou annan sa tribinal, i dan lentere konsomater, parey ou dir, i koup sa kantite demars ki dimoun i bezwen fer ziska ler ki ganny laplikasyon legal, e i osi met plis presyon lo bann dimoun ki'n kas lalwa, swa ki'n abiz konsomater, pour zot swiv direktiv, akoz i en direktiv avek en legal powers, so sa i dan lavantaz konsomater. Si mon regard, avan ler nou al lo bann konplent, nou pa pou koz lo fair trading ozordi, ou komisyon i pour toulede, consumer protection e fair trading, nou pa pou koz lo sa laspe, akoz deza nou annan tro, menm tro bokou konplent lo proteksyon konsomater. So nou pou limit ozordi nou topik lo la. Si mon regard, par egzanp, zis Zanvye sa lannen, Zanvye 2018, mon vwar en lakonpannyen, Cable and Wireless, ki'n ganny en fine 400 000 roupi ki zot in enpoze lo li, zot komisyon, akoz mon mazinen i en case zafer misleading, nou tann en kantite konplent lo sa lakonpannyen, i annan en ka ki'n arive kot zot in enpoz en fine 400 000 roupi. Si mon regard lannen pase, par egzanp, mon vwar ki i annan en lakonpannyen ki apel Fruitful Builders, ki li, anba desizyon zot komisyon, zot board, se ki bezwen refund, savedir, pardon, rann larzan, premyerman en kliyan, lavaler 533 000 roupi, apre en 30 000 roupi. Apre zot osi enpoz en fine 20 000 roupi lo Fruitful Builders, ki annan de ka ki zot in pibliye, zot in fer li piblik, an se ki konsern sa lakonpannyen, e sa i dan domenn piblik. Eski bann ka, lamazorite sa bann biznes oubyen suppliers, zot comply avek desizyon board fair trading? Wi. Well, parey mon ti pe dir oparavan, tou desizyon board ki ganny fer, ki board i pas en desizyon, nou annan obligasyon anba lalwa pour nou pibliy sa bann desizyon. E sa i vin osi en form of advocacy pour nou, e pour dimoun ganny lenformasyon ki pe pase. Me i annan en poursantaz ki pa comply avek the order of the BOC. So, sa i egziste. OK? Me selman i annan en gran poursantaz osi ki comply avek sa bann order. Ou konpran? So, i toulede kote, i depan. OK. Ou konpran? I pou en pe difisil a se moman pour mwan met en sif pour at it now, me selman si mon pou get between compliance and non-compliance, i annan en pli gran poursantaz ki comply rather than ki pa comply. Sa ve dir mazorite pe swiv sa bann direksyon ki Komisyon in donnen. Prezan, annou regard, i annan dimoun ki'n anvoy en konplent la, konsernan, me selman sa konsernan fair trading, i ti pe dir i annan enportater ki fer vini serten keksoz, deza i annan en double markup ki ganny mete lo la, ki mannyer zot pou idantifye sa. Parey mon'n dir, selman ozordi nou le koz lo proteksyon konsomater. Annou koz lo lannen pase, dizon, lekel sekter ki'n annan plis konplent pour bann konsomater e ki mannyer zot in adres sa? Wi. Mon krwar ler nou get konplent pour konsomater, i annan de kalite. I annan servis avek prodwi, ki nou apel goods. Ler nou pe get trend dan lepase avek ozordi, in sanz en pti git. In the past, ou pou war pour dir 70% konplent ki pe antre i goods, e ou ti ganny apepre 30% ki services. OK? E anmezir letan ou'n war pour dir services lo kote konplent in catch up avek goods. Ozordi, a Zanvye, si ou pe get statistik, ou pou war pour dir i apepre 60 services, 40% goods. So, i annan en shift ladan ki'n arive. Sa ve dir nivo konplent komodite in redwir. In redwir, e ou'n war plis lo kote servis kontinyen ogmante. Lo kote servis, parey ou konnen, the bulk of the complaint, se i sorti dan sekter konstriksyon, ki involve draftsman, kontrakter li menm avek survey. Lo sa kote. Sa i the bulk lo kote konplent, lo kote servis. Lo kote prodwi, i varye. I involve mainly electrical items, bann home appliances, telefonn, electronic items, lo sa nivo. Me selman sa ki enportan distenge between sa de kalite servis ek prodwi, se ki goods son turnaround rate i bokou pli vit. Sa ve dir ozordi ou telefonn i pa marse, ou anmenn kot nou, nou fer en technical report, e deswit nou konnen ki provizyon lalwa nou bezwen enplimante. So, i pa pran plis ki 3 mwan lo sa kote. I bouz ase vit lo kote goods. OK? E anmezir letan nou build plis kapasite e ou war nou napa sa kantite. E osi i annan serten providers ki ti dan market, ki ti pe anmenn serten prodwi, zot in exit sa market. So, prezan in fer nou konplent lo kote goods tonbe. Lo kote services i bokou pli konplike. Parey ou konnen, ou pou ganny en case lo kote konstriksyon, i pa pou pran en zour pour ou fini investigate. Ou pou bezwen servi planning, akoz ou napa ekspertiz dan kontrakter, dan konstriksyon, ou bezwen rod en QS report, i annan posibilite menm ou go to the extent of rod en rapor enzenyer. Avan ou kapab servi sa bann provizyon anba seksyon 40 Consumer Protection Act. So, i enportan sa. Akoz ou pa kapab bay obzervasyon ou dir pour dir sa pa bon. So, i pli difisil, i pran plis letan, annan bann servis, konplent konsernan sirtou dan konstriksyon, sirtou dan konstriksyon. Me konstriksyon, Msye Lebon, i annan kontrakter, par egzanp, enn ki zot in fer dan domenn piblik la, parey mon gete sa fine lo sa Fruitful Builders, i annan kontrakter ki pe vol konsomater, i annan kontrakter ki'n pran larzan dimoun, e pa'n pran pour en kliyan, pran pour en dizenn dimoun, e still i ankor pe ganny son license i ganny renew, e pour li kontinyen fonksyonnen, menm si i pe vol konsomater. Napa en travay konzwent ki le moman ki annan en konplent ki ganny lodge kont en kontrakter, ki si i dizon i vin de oubyen trwa, zot hold renewal of sa license ziska ler ki sa bann konplent i ganny deal avek? Wi. Mon krwar en tre bon kestyon, en kestyon vreman, vreman enportan. In the past, ki mannyer ti pe marse, se ki internally nou ti annan en sistenm ki flag lakantite konplent. Ki nou war pour dir, be sa dimoun i pe kontinyen breach lalwa konsomater, ouswa pran larzan avek dimoun e pa deliver to the service, OK? Me selman FTC li menm, i napa sa manda pour li pa renew license ouswa tir license. Sa i avek licensing authority. OK? Nou manda se senpleman consumer protection. Parey mon dir ou, in the past, nou ti rekomande, board ti annan de ka kot i ti rekomande ki sa dimoun i ganny retir son license ouswa i ti ganny suspend son license. Be la nou ki nou'n fer. Eski licensing dan bann ka ki zot rekomande ti akte lo la? I annan ka ki licensing in suspend sa license, ouswa pa pran lezot louvraz ziska ler i fini sa bann travay kot FTC. Sa ti koumsa. Me selman FTC li menm, i annan en lalis recurrent offenders ki annan apepre 12 zot lo kote sa sekter konstriksyon ki nou pe travay avek. E la depi July ki nou'n fer, nou'n zwenn between licensing avek Planning Authority pour etabli en tripartite meeting between sa trwa CEO. E la ki nou'n fer, i fer dezyenm meeting ki nou'n fer, ki nou'n summon sa bann recurrent offenders. E nou war pour dir lakantite keksoz ki lo zot lalis, i pe desann. I pe desann. E i annan ki'n ganny komitman avek licensing ki licensing i dir, be si sa i kontinyen, nou pou retir zot. Me akoz zot pa osi fer sa vin lenformasyon piblik? Akoz zot pa name and shame sa bann kontrakter ki annan plizyer ka kont zot? Wi. Non, but you can only name and shame ler en desizyon i ganny pran devan board. Si en dimoun i met en konplent kont en kontrakter, i pa neseserman korek ziska ler ou fini investigate. Akoz i annan en kantite ka kot bann dimoun i met konplent. Me si ou annan trwa, kat deza pa en siny konsern, si en kontrakter, akoz par leksperyans. Mon asire par leksperyans, zot pou vwar ki dan minit ki ou annan konmans ganny de, trwa ka lo en kontrakter, i tre probab ki vreman i annan en problenm. Wi. Non, for sure, definitivman, ler ou pe ganny sa kantite konplent kont en kontrakter, i annan en problenm. Me selman until ou investigate pour konnen kwa egzakteman ki sa problenm, nou pa pou al dan sa direksyon ki name and shame. Akoz lalwa i kler ki apre desizyon ki'n ganny fer, ki ou kapab pibliye. Me selman nou ki nou fer, nou travay in terms of advocacy, pour donn dimoun lenformasyon kwa ki nou war dan sa bann case ki pe fer sa bann dimoun vin devan pour zot veye. Me selman i annan bokou ka, Mr Hoareau, ki dimoun i met konplent, ou pou war kekfwa, pour dir laplipar ditan ler ou fer en QS report, ki sa bann complainant i annan tor, ki sa bann kontrakter i dan rezon. So, ou pa kapab pibliy en keksoz, apre ou war pour dir ou konman commission, ou ti dan wrong lo sa kote. So, nou toultan esper investigation pour fini, pour nou kapab ganny en clear picture lo kwa ki'n arive, me selman bann defayans ki nou war lo kote kwa ki pe afekte konsonmater, sa i ganny take up direkteman dan advocacy e osi dan sa bann meeting avek licensing, avek planning, ki zot pe donn nou vreman sa sipor lo zot kote. E dan sa direksyon osi ki nou pe fer konmansman next month, ou pou war pour dir bann dimoun ki pe fer legzamen lo kote Planning Authority pou annan en konponan consumer protection ladan. Ki nou, nou supply e ki nou, nou pou montre zot e ki pou nou, nou korize. So sa i pou ede osi tackle sa bann konplent ki vini in the long run. Ozordi ou pou war bokou kontrakter pa fer kontra. Bokou complainant i fer lakaz verbal. I rod en dimoun, i pa ni gete ki klas i annan, si i kapab fer sa louvraz, i fer sa louvraz. So sa i bann keksoz ki nou bezwen fer arete. Ledikasyon. Ledikasyon. Ledikasyon i enportan. E nou annan en sistenm ase agresif lo kote advocacy ek ledikasyon anndan. So nou war pour dir i pe anmenn rezilta, akoz kantite konplent lo kote konstriksyon i konmans redwir akoz dimoun i annan plis lenformasyon. Zot konmans a dir onset, demann sa bann kontrakter, mon le en kontra. Or, la mon kontra. Ou konpran? Be nou, nou ankouraz tou le de kote pour annan kontra. Akoz sa kontrakter osi, i bezwen kapab protez son lekor. Sa complainant, byensir, i bezwen annan en kontra li osi. Me selman, dan mazorite bann ka ki vin kot zot, eski ou kapab konfirmen ki menm si i annan en kontra ant service provider avek consumer, mazorite defwa, bann kontrakter still zot pa onor kontra. Me zis avan ler ou bouz lo la, mon annan enn de text, i annan tro bokou ki pe tonbe, mon bezwen lir enn de. I annan enn i dir, Prezidan in pronons son lekor dan State of the Nation Address lo vertical integration. Se gras a Msye Lebon, CEO Fair Trading Commission, ki tou dimoun ti pe per pour koz lo la, me li ki'n met zefor pour anmenn sa size entegrasyon vertikal. Alor, sapo Msye Lebon pour travay ki ou pe fer kot FTC. Sel defi FTC, FTC se Fair Trading Commission, se ki gouvernman i merit ed zot pour annan zot prop tribinal. Sa i ankor en size, parey nou pe dir, ki nou pe koz lo la, i annan en nouvo lalwa ki pe ganny propoze. Alor, dimoun pe demande ki sa nouvo lalwa proteksyon konsomater i donn sa komisyon pouvwar pour annan en tribinal ki pou kapab ziz lo bann ka e zot desizyon i ava osi legal dan lesans ki ou pa bezwen pas atraver kot, al kot apil, apre al kot lakour, si annan keksoz ki ou pa satisfe. En lot dimoun i dir, depi lontan, nou ti merit annan en tribinal pour proteksyon konsomater. La ki nou pe reviz lalwa, annou met li ladan, pa fer menm fot ki nou'n fer dan lepase. En kestyon. Ki mannyer en bwat rezen in ariv 106 roupi? Cesar ki'n anvoy sa. Petet si nou pa pou, akoz mon konnen pour dir i annan plizyer fakter, me selman en pwen ki'n nonmen la, li pe dir bwat rezen in ariv 106 roupi, e sa i anmenn, sa menm laliny ki sa msye oubyen sa madanm in anvoye, in mark zis Cesar, pa konnen si en sinyatir, se pri komodite. Msye Lebon, an se moman, tou dimoun pe koz lo pri lavi ki o. E nou konnen pour dir i annan bann komodite de baz ki telman, telman o. Gran konsern i annan, par egzanp, lo dile pti baba, lo bann prodwi pti baba, lo manze e lezot keksoz de baz ki pe vann ser en kantite. Eski zot annan manda zot pour regard en pe dan pri? Mon konnen pour dir mon napa pri kontrol. E ki mannyer zot adres bann sitiasyon ki zot vwar i annan overpricing? OK. Mon krwar sa kestyon toultan i monte. Premyerman, nou bezwen gete pour dir lekonomi in ouver depi le 1 Novanm 2008. So, pri kontrol in ganny aboli. So, marsan i lib pour li set pri dapre demand and supply. I vre ki pri komodite i vreman o lo marse, sa napa dout lo la. Me selman Fair Trading i pa en price control authority. I pa egziste koumsa. So, ki mannyer nou ed sa konsomater lo kote pri lavi? Parey ou konnen, pour dir anba provizyon konsomater, so si i annan en breach of lalwa konsomater, sa dimoun i kapab ganny en refund, ouswa en replacement, ouswa en repair, ki retourn li dan sa menm economic position ki ti ete avan ler ti fer sa purchase. So, zis mazin en sitiasyon absan Fair Trading Commission, kot ou ti pe aste en fridge ozordi, in kase ouswa i annan en defect, ou napa landrwa pour ale. OK? Ozordi, si i annan en defo i kapab ganny prouve lo kote FTC, ou pe ganny rann ou fridge, ouswa ou pe ganny rann ou larzan pour al refer sa lot purchase. So, ou pa dan en pozisyon kot ou pli worse off. OK? Me lo kote pri laboutik ouswa markup, klerman nou napa sa manda pour fer li. E dan en lekonomi ouver, si en dimoun pe fer double pricing ouswa markup, i bezwen ganny capture par Revenue Commission ki annan sa laspe tax ki lo zot kote. Me selman lo kote kot nou, nou pa pou al gete sa bann keksoz koumsa. Unless, parey mon pe dir ou, i annan misleading information, ouswa bann dimoun pe dir sa i vann 10 roupi, ler ou al aste i 12 roupi. En keksoz koumsa. Me i ariv souvan, misleading information. Misleading advert. Wi. Well, la, parey mon dir, mon retourn lo Cable and Wireless, ki li in ganny fine 400 000 roupi akoz misleading, e en gran lakonpannyen repite, e i annan en kantite lezot sitiasyon, konmela, menm i annan bann misleading advert, i annan bann pri ki misleading, ou pas dan laboutik, ou war en pri in ganny fikse, ler ou al kot kontwar, i tap en lot pri. Ki mannyer zot pe deal ek sa sitiasyon? Non, sa i vreman tonm lo kote kot nou, kot nou annan en departman ki apel Market Surveillance, ki de fwa dan en semenn, i toultan lo semen. E la ou pou war bann lenspeksyon ki nou'n fer dan laboutik, nou'n fer nou an Desanm apepre 132 lenspeksyon an tou. Zis Desanm? Zanvye ziska Desanm 2017. Savedir lannen pase, lannen pase, 132 lenspeksyon an tou. Savedir Mahé, Praslin, La Digue. OK? Akoz nou annan biro Praslin ki nou annan dimoun. So, ladan sa bann lenspeksyon, nou tackle sa bann keksoz kot en pri ki ganny display ler i al lo kontwar i diferan. So, osi expiry goods, bann prodwi ki an langaz ki personn pa ganny konpran. So, en kantite resi osi ki pa zanmen ganny donnen. So, sa i common dan sa bann laboutik. E ou pou war pour dir, menm lannen pase, ziska Desanm 2017, nou'n issue nou apepre 120 compliance notices. Ki sa i, dan li menm, i en legal tool ki donn zot en serten peryod letan pour comply avek lalwa, spesifikman, par egzanp, si ou al dan laboutik, ou war pour dir son resi pa according to lalwa konsomater, egzakteman. So la, i ganny li at least 14 zour, swa 15 zour, pour li met son resi an ord. Msye Lebon, 132 lenspeksyon pandan en an, i annan dimoun pou dir petet i pa ase, si dan 132 lenspeksyon, ou dir mwan apepre 120 e kek compliance notices ki'n ganny issue, savedir montre ou ki preske mazorite lenspeksyon in annan en failure, in annan en issue, savedir ti merit annan plis. I annan lezot dimoun ki dir avek ou i pa mal, 132 lenspeksyon. Me dan ou lenspeksyon, ou'n dir lo pri ki pa byen, ou'n koz lo expiry products avek bann labelling issues. I annan en lalwa Sesel, Labelling Regulation, i annan lalwa anba Food Control Act pour expiry products, e ziska prezan, akoz ki nou ankor pe ganny problenm labelling bann marsandiz, komodite ki annan bann langaz ki nou pa konpran, prodwi ki'n expired i ankor lo marse? Mon pa krwar, mon pa konnen konbyen enspeksyon Food Control in fer kot Public Health, me eski si ti annan lenspeksyon regilye par bann lezot lazans, akoz i annan lazans ki responsab pour labelling, i annan ki responsab pour food, expiry products, anba Food Control Act. Me si sa bann lazans ti pe fer zot travay, ou pa ti pou vwar sa bann defo. Alor, eski ou rekonnet ki annan en mankman de lapar lezot lazans an se ki konsern proteksyon konsomater pour get sa bann prodwi? Well, mon krwar toultan plis ti kapab ganny fer lo sa kote. Me selman kantite lenspeksyon li menm, i pa pou rezourd sitiasyon. Ou bezwen gete kwa ki pe antre dan pei. So, ou bezwen annan en form of control ki ler sa bann prodwi i antre, i ganny stop at point of entry. Me ki mannyer nou annan en sistenm ki sipoze efektiv, ki mannyer nou les prodwi ki pa meet standard labeling regulation antre lo marse? Pa kot ou sa? Non, non, non. Lekel ki responsab sa? Nou ganny sa bann prodwi ler i dan laboutik ki nou fer sa travay. So, mwan mon krwar ler the point of entry, i bezwen annan en travay en pe pli for ki ganny fer. Me ou'n dir zot konmsi pour dir kot custom? Nou'n deza annan en meeting avek Revenue Commission kot nou'n point out bann recurrent offenders kot zot kontan anmenn bann prodwi kot ou pe toultan pe issue compliance notice. Me selman custom osi annan son prop challenge. Kekfwa si zot vin dan progranm, zot ava dan en pli bon pozisyon pour dir kwa ki pe les zot fer sa, swa ki pe en challenge pour zot fer sa. So, ou responsab consumer protection. Yes. La ou pe dir ek mwan custom i annan zot bann challenges ki zot pa kapab idantifye prodwi ki pa sipoze lo marse, i ankor pe ariv lo marse. Minister Lasante, I suppose, li osi pou dir i annan son defi akoz expiry products pe al lo marse, prodwi avek langaz etranzer pe al lo marse. So, tou sa bann defi ki sa bann lezot lazans i annan, i afekte pour ou, akoz ou ki annan manda pour protez konsomater. Wi. Non, definitivman, i pou annan en lenpak akoz ozordi si tou keksoz i antre, par egzanp, napa kontrol. E kantite prodwi ki napa langaz. I mean ki lo nou kote, nou bezwen fer plis lenspeksyon pour kit sa market prop. But then, mon redemann ou mon kestyon. Eski ou rekonnet ki si ti annan pli bon efikasite de lapar sa bann lezot lazans, custom e lasante, sa ti pou redwir sa bann enstans kot nou pe vwar expiry products e prodwi avek bann langaz etranze? Definitivman. OK. Plis koordinasyon for sure. Selman expiry products, parler, ler ou gete, i pa antre expire li. I sa bann dimoun ki met dan laboutik, wi, ki pa monitor. Si lasante ti pe pase. Pase, wi, definitivman. Si ti annan, menm kondisyon laboutik, annan laboutik ki sal, wi, i annan laboutik kot zot chiller, sirtou enn de laboutik Endyen, dan chiller ki pe vann bann prodwi ki sipoze pour konsomater, ouswa zot pe store zot bann prodwi pour zot. Mon'n pase, mon vwar koko ki'n koup an de, dile ki'n ganny met dan pti bwat. Prezan ou demande si vreman saniter pe fer zot travay, pe pas dan sa bann laboutik. Mon annan de lezot kestyon. En dimoun i dir ki, sey eksplike ki mannyer lake bef, oxtail, i pli ser ki son lavyann bef li menm. En lot dimoun pe dir, mon konnen ou'n koz lo la, i pe dir akoz ki bann prodwi ki fer lokalman, zot osi parfwa zot, dan serten ka, bokou pli ser ki bann prodwi, menm kalite prodwi, ki ganny enporte. Ou annan de pti parol ou le dir lo la? Well, prodwi lokal ki ganny fer, si i pli ser, i kekfwa sa kou ki asosye avek. Kekfwa i annan prodwi, sa bann landrwa ki pe enporte, i annan economies of scale, i vin pli bon marse ler i vin isi. Me selman parey mon pe dir ou, mon ti a kontan ki pri lokal i pli bon marse ki enporte, ki nou kapab redwir lo foreign exchange. Me selman parey mon'n emphasize avan, nou pa pri kontrol, nou pa pou kapab dikte kote ki sipoze pli bon marse ouswa kote ki sipoze pli ser lo sa kote. Be, si, dizon, zot remarke, mon pe al en pti kou lo standar la, en, pour dir annan serten prodwi, akoz letan ou regarde konmela, i annan en bon pe prodwi ki annan problenm standar. I annan sirtou bann prodwi ki elektronik, mon mazinen bann prodwi ki zot ganny problenm avek, i annan kantite pour fer avek bann defo, tousala. Par lefe ki Sesel, nou sistenm ki nou annan, i bann standar ki volonter, ki pa mandatwar. Ki mannyer sa i afekte proteksyon konsomater? Wi. Non, mon krwar standar i toultan enportan, sirtou pour proteksyon konsomater. Currently, SBS i annan i annan standar ki mandatwar, mon krwar, si mon pa tronpe, zis pour bann restricted items. Me selman laplipar ditan, i annan bonpe bann standar ki more or less volonter, ki fer li difisil pour nou servi, pour nou aplike. Me selman nou travay tre pre avek SBS. Zot asiste nou pour bokou sa bann konplent ki nou annan, sirtou avek bann site visit, ouswa pour sey etabli, ouswa donn nou lenformasyon ki nou kapab anmenn devan board e servi pour montre pour dir sa prodwi ki'n ganny anmennen i pa lo standar. Me selman sa i pa ase. I bezwen en travay ganny fer ki sa bann prodwi pa antre ditou. Ou konpran? Si i annan en kontrol lo sa bann prodwi ki pe antre, ou pa pou bezwen ganny en kantite resours pour tay deryer sa bann prodwi, akoz zanmen resours pou ase sa, kwa. Ou konpran? So, ou bezwen pli stratezik lo kote kontrol sa bann keksoz ki pe vini lo sa kote. E akoz i annan en kantite pei ki'n pase ladan. E ozordi i annan en kantite pei ki i annan serten items i pa pou antre. I pa pou antre lo sa kote. Ou konpran? E ou ganny sans konsantre lo bann lezot keksoz ki pe afekte konsomater. Pli, dan en sans en pe pli profon lo sa kote. E la parey ou konnen pour le moman, ek sa bann kantite kes konstriksyon ki nou annan, nou pri lo sa kote. E nou bezwen adres sa bann keksoz dan market konstriksyon avek draftsman. E sa i anmar nou lanmen pour nou get lezot problenm konsomater. Selman lo kote lenspeksyon, lo kote lezot, i kontinyen. Me selman si sa bann keksoz i redwir, i a donn nou en pe plis liberte pour nou kapab tackle en pe pli byen. En pe pli byen lezot issues. Lezot issues. E se sa ki en dimoun pe dir la, en dimoun in call, i dir, kondisyon bann marsandiz dan laboutik i enpitwayab, sirtou dan bann pti laboutik enn ler. Alor, ki Minister Lasante pe fer? I dir sirtou sa bann labwason ki dan kann, ki swa son limonad, lezot, souvandfwa i ranpli avek lapousyer lo la, i sal, i dir i annan prodwi osi ki ganny melanze, par egzanp, ou kapab vwar pwason sale ganny mete lo menm letazer avek biskwi, par egzanp, e sa i kapab koz en problenm kot sa loder i antre dan biskwi, ouswa menm letazer, vwar savon, swa lezot prodwi kemikal ki ganny display akote manze. Kantite sa bann konsern ki annan. E apre, annan dimoun i dir ki kan ki zot pou met en lalwa pour asire ki tou laboutik i annan en cash register machine, kot nou aret bann zafer tap lo calculator, e ki ou kapab ganny en resi from sa masin. Pour le moman, i pa mandatwar. Non, nou napa sa provizyon dan nou lalwa. Sa mon mazinen pou vin en provizyon kekfwa lo kote taks ki kapab anrezistre sa bann tranzaksyon. Me selman, to my knowledge, napa okenn provizyon dan nou lalwa, ouswa lezot lalwa ki fer li mandatwar pour annan en cash register rather than a calculator. A calculator. Yeah, mon pa krwar menm dan licensing conditions, sa i en keksoz ki include ladan pour le moman. En lopinyon, en dimoun i dir, Jules, sa zafer ferm hypermarket pour fer desann pri lavi pa fer sans. Pri lavi pa hypermarket ki determinen, pri benzin, delo, elektrisite, rent lakaz, konstriksyon, pri taksi, e bokou lezot plis ankor, bokou lezot keksoz ankor pe monte. Alor li pe dir, ferm hypermarket pa pou fer desann pri lavi. Sa se David Henry ki'n anvoy sa text. Apre, i annan lot dimoun i dir ki FTC pe fer ler gouvernman ki vol konsomater, par egzanp, sa kantite taks ki nou peye lo benzin, lo fuel, elektrisite ki telman o. Msye Lebon, zot annan manda pour zot al pran aksyon gouvernman, si zot vwar ki... Well, nou'n deza gannyen sa kestyon avan. Parey ou konnen pour dir FTC i en enforcement authority. Savedir, ou annan lalwa konsomater, si ou kase, nou ganny sa manda pour nou pran aksyon avek sa ki kase. Gouvernman, kantite taks i mete, sa i en desizyon polisi lo kote gouvernman. Selman i pa anpes nou, si nou war en keksoz ki afekte konsomater, ouswa pe afekte konpetisyon, nou mansyonnen. Me selman kantite taks i sipoze mete, ouswa konbyen i met son elektrisite, sa en desizyon polisi ki en gouvernman i set, baze lo son overall bidze, ouswa son macroeconomic environment, ki mannyer li anvi direksyon son pei ale. So, lo kote kot nou, nou napa. Langaz, ou pe dir avek mwan ki zot napa manda pour pran aksyon dan sa bann ka koumsa. Non. Be, bann lakonpannyen parey PUC, mon al lo bann kontra la, en, small print. PUC, par egzanp, ki i annan serten clause ki mwan mon vwar li i abusive. Par egzanp, zot dir avek ou, ki mon dakor, dan bann ka force majeure, par egzanp, bann ka zekler, tousala, zot pa pou rann ou lekipman ki'n ganny andomaze. E ki ou dir lo la, avan ler mon kontinyen? Wi, mon krwar sa i pa zis dan sa fine print, mon krwar i osi dan son lalwa osi, ki pou donn li sa serten proteksyon lo sa kote. Me eski ou vwar, eski i pa en abusive clause sa? Well, si ou pou get abusive clause anba lalwa konsomater ki nou term li unfair contract terms, ou pou bezwen get li dan son diferan lenstans. OK? Sa i en travay ki pou bezwen ganny fer avan. Me selman, i difisil pou dir akoz eski ou pou annan kontrol lo kote sa bann fakter ki pe koz sa force majeure, posibleman, by their very nature, ou pou napa. OK? So, selman sa i en diskisyon kot ou bezwen gete ki bann lezot pei mannyer i fer sa. Akoz si ou get la anba lalwa konsomater pour servis spesifikman, en. So, pran legzanp kontrakter. Wi. Si i en keksoz ki an deor son kontrol, so, i napa liability li. Savedir, ou pe dir nou, PUC, sa clause ki'n mete ki, akoz bann zafer parey zekler, si ou lekipman i brile, i pa pou rann ou. Sa napa keksoz ou kapab ganny fer. Wi. Akoz i annan konplent ki'n vin kot nou lo sa, me si li ki at fault, PUC, si pa zekler, in annan en problenm ek son lekipman, li in tenny kouran, in switch off. Apre letan in remete, in annan fluctuation, kouran in vin an overload, mon pa konnen term teknik mannyer i dir, e in bril sa lekipman. La, eski PUC devret pe rann ou? Non, definitivman, wi. Me ki mannyer, eski zot annan manda pour zot prouv sa zot? Non, lo sa kote nou travay avek PUC akoz i annan plizyer bann konplent ki'n vini, par egzanp, pa zis lo kote elektrisite, lo kote kekfwa overcharge, lo kote meter, ki apre, ler nou koz ek PUC, nou war pour dir, wi, leka in deside refund sa bann dimoun. So, i annan sa travay ki pe ganny fer. So, i annan de ka ki an deor, definitivman, parey ou'n met lo sa kote ki PUC i dir i pa pe refund. Prezan sa dimoun li i kapab anmenn ankour, swa i kapab anmenn kot sa pour li ganny domaz. En lot ka PUC, en, apre nou pral lo labank, lo lasirans, lezot. PUC, zot lagreman pour delo, i dir avek ou, i annan en minimum consumption ki ou sipoze pe servi. Mon pa rapel konbyen an term linite. Selman i dir avek ou bezwen pe servi sa minimum kantite linite. Si ou pa servi sa minimum, zot pou bill ou the minimum. OK? Me dan ka serten enstans, par egzanp, letan ti annan lasesres ase sever, PUC li menm pa ti kapab pe fourni, sirtou bann rafal ki zot ti pe donn delo atraver bowser, zot pa ti kapab pe donn ou sa kantite delo, sa minimum ki zot pe bill ou, zot menm zot pa kapab fourni ou dan laliny tiyo. Ou konpran mwan? Wi, mon konpran. And yet zot ti pe bill konsomater the minimum consumption, when sa konsomater pa ti pe akse. Sa ti en ka vyolasyon, e la ankor, nou'n vwar ki PUC got away with it, e nanryen pa ti ganny fer, akoz lagreman ki PUC i annan. Mon kestyon se, ki dernyen fwa, ouswa eski zot in deza konsider reget sa bann lagreman ki bann lazans konman PUC, lezot lazans i ofer konsomater dan kad PUC, revwar sa bann lagreman e gete si napa bann abusive clause ki kapab omwen ganny petet met dan en fason ki pa tro abiz konsomater? Wi. Non, definitivman. Sa en legzersis ki lezot commissions dan lezot zirisdiksyon in fer, ki nou osi nou anvizaze fer, se ki ou pran bann sample dan bann diferan sekter e ou gete si i annan unfair contract terms ladan. E si i annan, ki mannyer ou deal avek lo kote lalwa konsomater, ki mannyer ou fer ou reviz sa. Me ou'n gete kontra pour PUC? PUC, non. Nou pa ankor konmans sa legzersis pour le moman. Akoz pour le moman, i annan serten lezot priyorite dan Commission ki nou bezwen tackle apre lo kote resours. Me pa en priyorite sa? Wi, i en priyorite. Akoz ou lalwa, seksyon 14, Consumer Protection Act, i koz zisteman lo bann unfair terms. OK? Savedir lalwa, ou deza annan lalwa, seksyon 14, ou kapab aplike. Mon pe propoze, petet, ki FTC i regard lagreman PUC, e en lot lagreman ki mon ti le koz avek ou lo la, ankor anba seksyon 14, lalwa unfair terms, labank. I annan labank, apre i annan bann lakonpannyen telekominikasyon. Par egzanp, pran Intelvision, par egzanp. Ler ou pe al fer en aplikasyon, i donn ou en paz A4 koumsa, deryer, i annan son kondisyon, ni li ou pa kapab lir, sa dimoun ki pe fer ou sinyen li menm i pa kapab lir. I annan apepre en 70 e kek clause ki sa dimoun, sa sales agent li menm, i pa konnen. I pa konnen kwa ki lo la, e i dir ek ou siny la. Ou konpran mwan? E si ou refize sinyen, ou pa ganny konekte. So, small print, i en issue kot bann lekritir pti. E la, i pa zis, mon pe nonm Intelvision, i annan bonpe sa bann suppliers, depi son bann labank, depi son bann lakonpannyen lasirans, e sa i en vye problenm, Msye Lebon. Kwa ki pe ganny fer pour ki nou annan bann kontra ki kler, lizib, friendly, fasil pour konpran, senp? OK. Mon krwar premyerman sa travay i pa pou bezwen ganny fer par FTC li tousel, me osi lo sa bann sekter ki annan bann regilater. Parey la ou nonm servis finansyel, par egzanp. Nou annan regilater pour sa. Nou annan servis telekom. Nou annan regilater. So FTC li ki kapab fer, se zwenn ek sa bann regilater. Eski ou'n zwenn avek zot, par egzanp, Financial Services Authority avek DICT? DICT pour lo kote telekom, unfair contract terms, nou pa ankor tous lo la. OK. Lo sa kote. I annan keksoz ki nou anvizaze fer sa lannen, me selman pa in the first quarter. Lo sa kote. Me selman lo kote, par egzanp, FSA, lo kote lasirans, nou'n deza konmans fer kominikasyon e nou pou zwenn FMAS pour nou get sa bann keksoz abusive clause lo kote lasirans. Me selman, nou napa resours pour fer tou sa la an menm tan. OK. Ou konpran? Nou bezwen fer li de fason stratezik, de fason nou tous sakenn, e nou fer li dapre resours ki nou annan. So, nou pa kapab taye fer unfair contract terms, ou napa zis unfair contract terms dan lalwa konsomater. Ou annan plizyer lezot seksyon ki sa bann case i la. So, ou bezwen fer li dan en fason balanse ki ou pe tackle lezot problenm, an menm tan ou pe fer sa. Me selman i en legzersis ki pou ganny fer, me selman nou bezwen fer li dan en fason ansanm ek sa bann regilater. Nou pa kapab fer li an deor sa bann regilater. Nou bezwen servi nou kordinasyon ki nou annan avek nou bann lezot lenstitisyon gouvernman ki annan pour ed nou. Akoz i annan serten keksoz kekfwa ou kapab war li unfair, me selman this is common practice dan sa sekter. So that's why we need to get it right. Si nou need to get it right, nou bezwen travay ek sa bann regilater. Me selman, ankor, par egzanp, lo kote lasirans. Yes. Enn bann clause ki mon konnen nou'n koz lo la en pe, i sa, mon konnen ou pou dir avek mwan, i pa tonm kot ou, i tonm anba Financial Services Authority, zot ki regilater pour bann service provider parey insurance. I annan en clause ki dir avek ou, ki par egzanp, si en dimoun i sou, mwan mon pey pour full insurance mon loto, an konparezon. En boug li i sou, li i write off mon loto, i kraz mon loto, i fer aksidan. Akoz li i sou, mon pa kapab claim anba son policy. And yet, mwan mon pey, mwan mon OK mon loto, mon pa ni sou, sa boug li kraz mon loto. Mon bezwen claim anba mon policy, ki mwan ki fer en pert, e lasirans, li i lav son lanmen ladan, i dir ek ou prezan, ou al met sa boug ankour. Ou konpran mwan? Mon konpran. Ki, mwan mon krwar ki i devret sa lakonpannyen lasirans ki sa dimoun ki sou in anrezistre avek, ki devret met sa dimoun ankour, e i devret fer aranzman loto. So, i annan bann clause ki abusive e ki pa protez konsomater anba lasirans, e mon swete ki bann lazans parey Financial Services Authority, zot osi, parey nou Fair Trading Commission, pe fer en bon travay, zot osi get en pe sa bann lagreman. I annan en dimoun ki'n call, i dir Saint Louis, kot Flacq, zot ti annan en gro problenm avek kouran, kot tou zot bann appliances ti pe brile, karo, lezot, e menm si tou dimoun ti pe ganny sa menm problenm, PUC still i refize rann zot zot bann lekipman. Ki zot kapab fer dan sa ka, Msye Lebon? Well, nou, si sa bann dimoun i vin met sa bann konplent, nou kapab liaise ek PUC pour gete egzakteman ki'n arive lo sa kote e ki mannyer nou kapab ede. E si i annan provizyon lalwa ki kapab aplike, nou ava aplike. Me selman si i kler pour dir nou napa okenn provizyon ki pou kapab aplike, nou fer sa bann dimoun konnen, e la sa bann dimoun i kapab rod redress en serten landrwa. Akoz nou pa konn the nature of the problem, nou pa ankor tann PUC ki annan pour dir. So, i enportan ki nou ganny lenformasyon, nou ganny konplent, e la nou ava analize, nou ava gete ki mannyer best pour ed sa bann dimoun. OK? Parler pli fasil pour en lotorite liaise ek en lot lotorite, rather than en dimoun ale sey lager ek en lotorite. So, i enportan lo sa kote. Nou toultan nou ankouraze ki dimoun i vin devan. So, i annan konplent, byensir, ki pa pou tonm dan nou zirisdiksyon. Wi. Otomatik sa. I arive. E sa bann konplent selman, si pa tonm, nou war en lot lotorite i kapab ede, then nou avans devan. Nou avans devan. Nou pous devan, nou dir, be, i annan sa, Public Health osi menm parey. SBS osi menm parey. So, lo sa kote nou pous devan ki sa dimoun li, menm si i konnen i napa en rekour anba lalwa konsomater, me selman i konnen nou pe anvoy devan pour ki sa lezot lenstitisyon, petet si i annan sa pouvwar ouswa i kapab ede, then i pran li konman en aksyon ki li kapab pran pour ed sa dimoun. Lo sa kote. Nou vwar i annan ankor, konmsi letan nou regard konsonmater i ganny abize, torde atraver isi Sesel. E i annan en kantite bann biznes ki ou a dir zot la zis pour zot fer larzan, gro profi, e i annan zot osi ki pa antren proteksyon konsonmater. So, i annan en kantite biznes zot menm zot ki sa i pa zot konsern, en. Me lo lot kote, parey mon dir, i mank serten lankadreman osi pour pli byen protez konsonmater. FTC ou menm ou'n dir zot pa kapab fer tou. Standar i reste en gro konsern, OK? Mazorite bann standar, parey nou dir, i mandatwar. Savedir sa biznes pa oblize, i volonter, sorry. I pa mandatwar, i volonter. Savedir sa biznes pa oblize aplik sa bann standar. Si nou ti fer standar mandatwar, i ti ava ede pour pli byen protez konsonmater. E i annan sa bann standar, menm si i volonter, nou pa konnen ki mannyer zefor pa ganny fer pour omwen ankouraz sa bann biznes pour zot servi sa bann standar. Akoz standar i bon pour biznes menm, i pe ed ou pour prodwi en kalite prodwi. Par egzanp, i annan standar lo dipen. Kot ou sipoze, lafason ki ou tag ou dipen, ou pa sipoze pe anmare ouswa servi bann pti zafer ki pou fer en dimoun kapab ouver sa plastik dipen. I annan bann minimum requirement ki ou sipoze annan lo la, ki annan dan sa dipen, date of production. Si ou pa kapab ekri dat prodiksyon, ou sipoze servi diferan kouler tag, rouz, lezot kouler, ver, pour ou konnen pour dir different batches. So standar lo dipen, nou ankor vwar ki annan serten kalite dipen lo marse ki pa meet sa bann standar. I annan standar lo boutey delo, bottled water. Par egzanp, delo sipoze dan en boutey kler, parey la Au Cap Springs in fer, me nou ankor vwar ki annan dimoun ki pe prodwi delo, ki pe met delo dan boutey, e zot boutey i kouler, i annan boutey ki ble. Ou pa war ladan. Ou pa war ladan, i sipoze kler. I annan tapping, ou sipoze pe tap sa bann delo en serten distans avek ou sours. I annan landrwa ki pe tap sa bann delo pli lwen ki sa ki regilasyon i dir. I annan en lalis bann standar ki nou kapab koz lo la, me nou vwar ki pa ganny enplimante. Mon mazinen petet SBS, Biro Standar, merit zot osi konsyan sa, e vwar ki mannyer zot devret pe bouz ver fer mazorite bann standar vin mandatwar. Me mon pa pou demann ou pour reponn sa ankor, akoz i pa neseserman dan ou domenn, me selman eski zot konsernen par lefe ki mazorite standar i volonter Sesel? Well, nou, lo nou kote proteksyon konsonmater, nou ti a kontan en pe standar ki en pe pli kler, e standar ki nou pli kapab enplike. So, mon krwar SBS, si i annan en travay ki pe ganny fer, ki mon asire ki zot pe met serten keksoz an plas, i bezwen mars ansanm avek devlopman nou pei. OK. Me eski zot pe lobby pour ki standar, sa bann standar volonter, serten i vin mandatwar? Non, byensir, akoz i annan serten keksoz, problenm ki recurrent. So, nou toultan pe go back to SBS pour dir zot koumsa, look, be la i annan en problenm, ki mannyer nou kapab adres sa problenm. Me selman nou napa manda devlop standar, nou annan manda enplimant standar. So, nou zwe nou rol pour nou advise SBS. Selman mon krwar SBS as the authority, byensir, avek resours ki i annan, i bezwen annan serten travay ki pe ganny fer lo sa kote, e mon asire very soon nou ava tande, unless from en CEO SBS, i kapab donn nou en pe plis lenformasyon lo la. OK. Nou a esey envit SBS lo plato Bonzour Sesel. What action has FTC taken regarding the many consumer complaints against Intelvision Services? Sa dimoun i dir si Cable and Wireless in ganny fine 400 000 roupi, akoz i napa okenn fine ki'n ganny enpoze ziska ler lo Intelvision? En kestyon en telespektater. Telespektater. OK. Sa ki enportan konnen, en kantite dimoun ozordi i fer konplent either lo Facebook ouswa en lot fason. Sa ki enportan se ki ou vin fer konplent kot FTC pour FTC kapab fer aksyon lo la. OK? FTC i annan pouvwar pour initiate serten konplent, li osi, dan son prop non, pour li tackle serten issues. Me pour dir ou onnetman, dan sa dernyen 2 an, nou pa'n ganny en kantite konplent ki dimoun in ganny fer from Intelvision. E si i annan dimoun ki'n fer konplent kont Intelvision, Intelvision in donn son rekour avan i ariv sa zistans ki al devan board. OK. Lo sa kote. So, lekel lakonpannyen telekominikasyon ki zot pe ganny plis konplent lo la la? Well, pour le moman, plis konplent dan sa dernyen 1 an, 1 an edmi, i Cable and Wireless. E se pour sa zot in ganny fine 400 000 roupi. Non, sa in ganny fine pour en specific case. En specific case. Eski SEYPEC pa kapab ganny investigate? En kestyon ki dimoun in anvoye. I bezwen en problenm selman, non? Wi, zot bezwen dir nou kwa ki sa problenm. Eski nou annan manda pour investigate SEYPEC ozordi as sa lotorite ki anmenn... Mon kapab pe mazinen la, ki bokou dimoun i koz lo la atraver rezo sosyal, kalite fuel pour sa pri ki nou peye? Kalite fuel pour sa pri ki nou peye. Eski i annan en regilater li SEYPEC? Eski SEYPEC i annan en regilater lo sa kote? Mon asire lo kote fuel, i bezwen annan serten standar ki pei in ganny set, ki SEYPEC i bezwen anmennen. Eski sa standar, si zanmen i annan standar pour fuel, eski i osi volonter ouswa i mandatwar? Non, mon krwar lo sa kote i pou bezwen fikse. Akoz mon krwar SEYPEC i pou bezwen kontrol lakalite fuel ki annan. Wi, me selman dernyen fwa ti annan en case kont SEYPEC en pe letan pase, lo kalite fuel, e zot ti vin dan medya tou, enn de lannen pase sa mon pe dir, en. E zot menm zot ti rod en swadizan independent azan pour vin teste kalite fuel. Petet kestyon se ki eski se zot ki devret pe fer sa tes? Wi, zot kapab fer konman en lakonpannyen, me bann lezot lazans konman FTC devret pe fer sa, SBS, sorry, devret pe fer sa zot osi. Ma pran en lot kestyon. Mon totalman satisfe avek sa ki sa msye pe dir. I dir, sa dimoun i dir ek ou, pas en kou kot Raha, kot airport, sa laboutik pa zanmen annan pri lo son komisyon. Sa ki sa dimoun in text la, i enn bann gran konsern. En kantite laboutik pa display pri lo zot komodite. Ki ou fer konman en konsomater? Ok. Non, byensir, si, mon pou dir ou, premye keksoz ki ou pou fer, si ou pou al dan en laboutik ki napa pri display, nimero 1, raport kot FTC, ouswa al dan en lot laboutik. Ok? Akoz ou bezwen konnen ki sa ki ou pe aste, pa ler ou al devan ou ganny en sok lo sa kote. Me selman nou, ler nou ganny sa bann tip-off, nou pran aksyon urgently lo kote sa bann laboutik. Parey mon pe dir ou, de fwa dan semenn, nou lo semen otour Mahé, bann diferan schedule point. So, ler zot dimoun i donn nou, en kantite dimoun i anvoy nou par email, ouswa Facebook, ouswa telefonn, i dir nou tel laboutik in pas ladan, ki bon pour nou. Akoz i montre pour dir dimoun i annan sa konfidans lo sa kantite travay ki nou pe fer. E nou ale, nou fer urgent inspection lo sa kote, e nou fer sir ki i ganny adrese lo sa kote. Me selman parey mon pe dir ou, sa resours ki nou annan, nou pa kapab partou all the time, ouswa at the same time, i bon ki piblik osi i donn nou lenformasyon ki zot reste vizilan, e zot konn zot drwa, e pran zot responsabilite ler zot al dan bann laboutik, e gete si zot war prodwi i expire, i byen pour zot raporte. Ozordi i annan en ta fason raporte. E nou, nou pou fer le neseser lo nou kote pour nou al dan sa bann landrwa e fer sir ki nou rektifye sa problenm. Si nou pa konnen i annan sa problenm, nou pa pou kapab reazir. Nou, nou pe fer nou schedule inspection e nou pe target bann landrwa, me selman posibleman sa landrwa nou pou ganny li lot semenn. Me i kapab annan konsomater ki afekte sa semenn. So si en dimoun i dir nou, it's on the way, ouswa sa, nou kapab fer li urgent ki nou tackle sa problenm deswit. Me selman nou ankouraz piblik pour donn nou lenformasyon. E ki bor zot baze, zot nimero kontak, zis rapel nou sa en pti kou, Msye Leblanc. Well, nou baze Unity House Block B, third floor, e nou nimero kontak i 432-5250. E zot kapab kontakte nou info@ftc.sc osi by email, ouswa par en telephone call, i pli fasil. Nou route through Market Surveillance Department, e la zot pran sa bann tip, e byensir, si i annan zot lenspeksyon, zot incorporate, e zot al, e le neseser i ganny fer. E annan kantite dimoun i dir nou sa, e keksoz i ganny fer. Me selman, i annan konplent parey ki pou vini, en legzanp ou gannyen, annan dimoun i ale, i al aste en labyer, i dir ou tou son label lo la in sorti. Konpran? Me sa, kekfwa akoz lafreser dan fridge in sorti, pa en issue konsomater. So, si i annan issue expiry, resi pa pe ganny donnen, laboutik i sal, nou ler nou pou fer nou lenspeksyon, tousala i ganny dokimante. Eski zot ganny bonpe konplent zafer laboutik sal, bann keksoz koumsa? Wi, ler nou ale lenspeksyon, nou ganny sa bann issues i dokimante, parey zot pa pe display zot license. Nou fer licensing konnen apre lenspeksyon pour dir tel laboutik, son license is not on display. So la, licensing li bezwen fer sir prezan, dan son lenspeksyon pour li, sa laboutik i ganny target, akoz nou'n fini fer sa bout pour li nou. Ok. Ou konpran? So si i sal, ouswa i annan keksoz, nou advise public health lo sa kote. Msye Leblanc, mon le koz en pti pe avek ou lo bann, konmela i annan enn de konplent osi ki pe antre lo bann laboutik ki vann swa bann spare parts, bann zafer, i annan serten bann restricted items, parey electricity cables, bann kab elektrisite la. E osi, eski zot pe ganny en pe konplent osi lo transpor, bann loto ki fer vini? Transpor. Wi, nou annan serten konplent kot bann dimoun ki'n aste bann transpor spesifikman, pa spare parts, me selman transpor, lo sa kote ki pe ganny serten problenm avek. I pa ozordi ki nou'n ganny sa. Lannen pase osi nou'n ganny detrwa kot i annan in ganny full refund, ouswa ti annan serten defo avek sa bann transpor. I annan in ganny repair, ouswa i annan in ganny replacement. Me selman i annan, lo kote sekter transpor, i annan bann transpor ki pe antre dan pei, enn ant ki bann dimoun i met devan e zot dir i annan serten problenm avek. E la i up to FTC pour li prouve si i defective or not, ouswa ki problenm i annan avek sa transpor. Me selman pour dir ou onetman, i annan serten ka lo kote transpor ki pe antre. E lannen pase en pe plis, sa lannen la nou fek ganny enn. E byensir, i en keksoz ki nou reste vizilan lo sa kote. Akoz i pa, ler ou annan en problenm lo kote transpor, ou bezwen gete osi, i pa zis sa dimoun. I kapab en keksoz ki pe afekte sa batch antye. So, i annan serten resers ki ou bezwen ganny fer avek sa lazans e osi pour gete si dan bann lezot pei napa en recall lo kote transpor ki ou isi pa konnen. Lekel bann brand ki zot in ganny, ki konplent ariv kot zot? Well, basically, lo kote nou'n gannyen, si mon pa tronpe, lo kote bann loto ki, mon krwar mark Sinwa, nou'n deza ganny osi lo Chevrolet osi, si mon memwar i bon, Hyundai osi nou'n deza gannyen, Isuzu osi nou'n deza ganny serten konplent. Me mark Sinwa i en problenm, konmsi, mon pa pe target en marse spesifik, me selman i en konsern, e bokou dimoun napa konfyans dan bann prodwi Lasin, akoz nou konnen Lasin i fer prodiksyon ki lo standar Eropeen e ki bann bon prodwi, me zot osi fer en kantite prodwi ki fake e substandard ki zot anvoy dan bann pei, marse Lafrik. E eski Sesel pe ganny en bon pe sa bann prodwi? Well, si ou fer zis en pti letid dan marse, ouswa fer en pti marse otour Lari Bazar ouswa Providence, ou pou war pour dir i annan en kantite laboutik, en kantite keksoz ki sorti dan sa bann pei azyatik. Me selman, i common osi dan sa bann pei kot kekfwa standar i tigit pli ba ki larestan landrwa, ouswa i bokou pli meyer marse, me selman i pa napa standar ditou. Ouswa, parey ou pe dir, i napa ditou, i antre. Konmsi ou pa tro konfortab pour dir sa. Me selman i annan konplent ki nou'n gannyen lo serten keksoz ki sorti Lasin menm, lo serten keksoz ki parey pour fer lakaz, sliding door, lot, ki annan serten problenm ki ou'n war pli tar in leve avek zot lock. Sa bann problenm vit, par egzanp? Vit, ouswa avek zot lock, ouswa avek bann vit ki ou fer shower avek, i vin nwanr, bann keksoz koumsa. So, i annan ki nou'n adrese ek sa bann dimoun. Me selman, parey mon pe dir ou, i en travay kordinen ki bezwen ganny fer pour gete kwa ki antre dan sa pei. Msye Lebon, nou letan ansanm in pase depi lontan, mon annan kantite kestyon. Ou ki dan lakour, nimero ki ou pou call si ou annan en problenm kot Fair Trading Commission, i 432 52 50, oubyen ou kapab pas kot zot lofis ki sitiye Unity House. En dimoun i dir, mon ti a kontan demann sa msye, si en laboutik ki ganny permi vann pyes konstriksyon e serten kemikal, i ganny drwa vann legim. Plaisance sa. I vann legim, i vann bann komisyon, bann zafer konstriksyon. In dir ki bor, i dir kot en laboutik Plaisance, laboutik Sinwa Plaisance. Well, mon krwar sa i en bon keksoz pour licensing ansanm avek Public Health take up, akoz... Me selman si ou pa vann konstriksyon, materyo konstriksyon, ou pa kapab vann manze. Wi. So, lo sa kote, so, i bezwen annan lenspeksyon ki ganny fer si ou'n issue sa license pour gete ki bor son lokasyon i ete, si i pa pe fer ansanm. Be si ou'n fer 132 lenspeksyon, konbyen lenspeksyon licensing in fer? Mon pa pou kapab dir ou. Mon pa pou konnen, sa bon konn sa. E annan dimoun i dir ki annan Endyen e lezot bann boutikye ki tenny zot dip aswar, apre bomaten zot remet on, bann prodwi defrost, sa i pa bon. E annan dimoun i dir, mon santi ki Fair Trading Commission i mank en pe ledan. Zot deza annan en pe, me konmsi i mank en pe ledan an plis, sa komisyon, i mank osi linisyativ e inovasyon. 150 cases en lannen, non, pa akseptab. E sa zafer mank ledan, petet sa ki nou pe dir, se pour sa rezon ki nou pe dir ki mazorite bann dimoun ki'n text la, i pe demande ki zot ganny en, parey nou dir, sa tribinal pour konsomater ki ava annan pouvwar pour adjudicate lo bann ka. I annan dimoun i dir i annan bokou konsern konsernan magazen lo Praslin, zot annan lazans laba, en reprezantan? Annan en biro, annan en biro avek de dimoun laba. I fer lenspeksyon laba? Fer lenspeksyon, wi. OK, sa dimoun i dir, tel ki souvandfwa bann prodwi dan bwat konserv i so, e avek lasaler, dan sa laboutik napa vantilasyon, napa aircon, alor i en problenm, sa bann prodwi dan bwat i sofe. En lot SMS, en dimoun i dir, kan ki eski nou pou vwar en small claims court? I annan konplent lo Marie-Jeanne Estate, Praslin osi, en laboutik laba, apre servis telekominikasyon. Prezidan in nonm en small claims court dan son ladres, me selman i pa'n dir pour kwa sa. Si pour goods and services, si pour kwa. Me selman, eski ou santi, dernyen kestyon, Msye Lebon, vitman, en small claims court pour bann petty amount, pour dan benefis konsomater? Well, dan bann zirisdiksyon ki etabli small claims court, normalman i annan en threshold. So, lentansyon se fer keksoz bouz vit ki i annan minimum kou lo sa konsomater. Me selman mon pa ankor ganny bann detay, sa osi mon'n tande dan lanons, mon pa ankor ganny bann detay pour konnen ki mannyer sa i pou interact avek FTC lo kote son manda. So, mon mazinen i pou annan en threshold lo sa kote. Akoz pour le moman dan lalwa konsomater napa threshold. OK. Ou konpran? So, nou ava gete ki mannyer sa i marse avek sa bout lalwa kot ler si i ganny amande, dan son konteks kot nou pe bouz towards en tribinal. So, tou sa la i kapab ganny marse ansanm pour benefis konsomater, selman nou bezwen rod en fason normal pour fer li. Msye Lebon, mon ti le menm kestyonn ou lo garanti, warranty, ki en gran konsern konmela anba lalwa, bann garanti ki ganny donnen, e zafer refund, replace. Me selman, nou napa letan, malerezman, nou annan en kantite kestyon ki nou pa'n kapab reponn. Mon prezant leskiz pour nou bann telespektater ki nou pa'n kapab reponn tou zot kestyon. Me annan en bon pe kestyon, par egzanp, lo SEYPEC, lo bann labank, i annan kestyon lo garanti, parey mon dir, mon ti a kontan demande. Me selman petet laprosenn fwa. Mersi toudmenm pour vini. Wi, mersi bokou. OK.